Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, wari enda bahan PJJ-ta 18 sampai 24 Mei 2025, alu batang belinna kerina arus metinggel, erpalasken Jakup 1 ayat 19 seh 25, dalam kurung e mekap keluarga satu. O senina-seninangku, ingetlah! Kerina arus metinggel, tapi ola minter ngerana, dingen ola sukah merawa. Rawa manusia labo ngasup erbahan si mehuli si ngena ate Dibata. E maka pedauhlah i bas kam nari kebiasan-kebiasan si melket ras lagu langkah si jahat. Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu, sabap kata e ngasup nelamatken kam. Ola tipu bandu alu megi-megi katana saja, tapi dalankenlah kai si iajarken kata e. Kalak si megi kata e, tapi la idalankenna, bali me ia ras kalak si ercurmin janah idahna kuga rupana jine. Ipepayona dirina, jenari lawes ia, janah minter lupa ia kuga rupana. Kalak si mperdiateken pedah Dibata alu mehuli, si terus mpergermetkenca, si la megi-megi saja, kalak si bage ipasu-pasu Dibata i bas kerina pendahinna. Sabap pedah Dibata e serta kap dingen ngasup mbebasken manusia. Kata metinggel tentuna e sangat jadi hal terpenting i bas kita mengkomunikasiken atau menyampaikan dan menerima pesan, baik dari sikapta, sikap tubuhta, bage pe cara mengucapkan, gerak tubuh, tentuna e cukup mempengaruhi penerima dalam menerima pesan si ateta isehken man bana. Wari enda i bas Jakup 1 ayat 19 seh 25 maka nina, "O senina-seninangku, ingetlah kerina arus metinggel, tapi ola minter ngerana dingen ola sukah merawa." Metinggel dalam terjemahan bahasa Indonesia, cermat, seksama, sungguh-sungguh mendengar, memperhatikan, dan mengindahken. Alu bage, adi metinggel kita, si nuri-nuri pe la mulih-ulih ia i bas nuriken, si megi-megi pe ngangkai alu payo. Subuk si metua ntah pe nguda, biak si bage arus sibiasaken guna menjaga hubungenta sada ras si debanna. Sebab la banci lang, salah sada kesuksesen kegeluhen adalah bukan hanya dari sekedar materi, tapi bagaimana kita mampu mengkomunikasiken, menyampaikan, ntah pe peseh sada pesan, maka banci teraloken kalak si deban, baik sebagai penyampai, baik sebagai penerima, masing-masing harus mampu metinggel, seksama, cermat, memperhatikan, dan mengindahkan. I bas Jakup enda, i bas ia mpeseh kata tenah man kalak Jahudi si enggo tek man Yesus, tentuna dalam situasi kalak enda kecibalna marpar merap. Ertina mereka tidak satu kesatuan yang utuh, tapi i bas la gia ras i je ia kerina, pesan surat enda ngajuk gelah kerina kalak Jahudi si tek man Kristus gelah tetap semangat, anem gia melala percuban si nderpa. Jenari mindo man perpulungen gelah tambah-tambah pengertin, tambah-tambah pengangkan kerna nggeluh erkiniteken. Semakin berhikmat, tambah ka kepentaren, tentuna berawal dari penerimaan sebuah pesan ataupun berita. Sada, arus metinggel, ula meter ngerana ras ula sukah merawa. Tentuna kalak si la ngasup metinggel erbanca pengalokenna pe la payo. La ka payo pemegina, meter ka ijawabna, kedungenna turah me si la siangkan. Merawa perban la seh kai si belaskenna. Kedungenna si ngerana ndai turah ka emosina, Si megi pe reh ka rawana sebab la iangkana. Enda me persinget Jakup man kerina perpulungen, gelah ula kal sukah kelsehen, tapi megermet ras metinggel i bas kerina kejadin. Si peduaken, rawa e labo ngasup erbahan si mehuli. I bas kita merawa, perukurenta pe lanai bo payo, sebab lanai terkuasai kita dirinta. Rawa peturah ukur mbiar man kalak si megisa. Rawa erbanca pesan si ipeseh la tersehi. Kedungenna turah perlawanen i bas kalak si megi. Si megi ras si ngerana lanai siangkan. Turah me hubungan yang tidak baik ras banci ndabuh ku bas perubaten. Kata-kata Jakup enda mereken orat nggeluh man kalak Jahudi i bas erkomunikasi ras bangsa si deban. E maka iteruskenna gelah i bas ngerana lit min kiniteruken ukur. Jadi ipersingeti maka i bas ayat 20 pe jelas katakenna, rawa e labo ngasup erbahan si mehuli ras si ngena ate Dibata. E maka lanjut ku ayat 21, e maka pedauhlah i bas kam nari kebiasan-kebiasan si melket ras lagu langkah si jahat. Alokenlah alu meteruk ukur kata si suanken Dibata i bas pusuhndu, sebab kata e ngasup nelamatken kam. Jadi itu sangat menentukan. Lit pepatah ngatakenca, "Mulutmu adalah harimaumu." Jadi kata-kata e banci mpegegehi kita, banci ka adi salah pemakenta, banci membuat kita menjadi lemah. Tole, metinggel ngangkai ras ndalankenca. Ola tipu bandu alu megi-megi katana saja, tapi dalankenlah kai si iajarken kata e. Biak e min turah i bas perpulungen. I bas megiken pengajaren alu metinggel, tentuna turah sikap bahwa labo kita siakap si payona. E maka kalak si tek man Jesus Kristus iajuk gelah mperdiateken kata Dibata e alu payo. Gelah i bas kita megermet mperdiateken kata Dibata e, turah pengangkan, turah pengertin, ras ngangkai tujun kata Dibata si ibegi e, sebab e banci maba kiniulin i bas kegeluhen. Janah tupung kita metinggel mperdiateken kata Dibata, tentuna adi enggo turah pengangkan, lit sura-sura untuk ngelakoken. Jadi harus tetap teridah i bas perbahanen ras ngasup kita mpepayota i bas dirinta. Jenari bukan sebagai pendengar belaka, tapi kai si begiken kita e ngasup kita ngelakokenca i bas kegeluhenta, e maka apa yang kita dengarkan e banci ilakoken secara konkret gelah banci jadi usihen man kalak si deban. Kekelengen Tuhan, adi si begiken kata e tapi la idalanken, bali me ia ras kalak si ercurmin, janah idahna kuga rupana jilena, ipepayona dirina, jenari lawes ia, janah minter lupa ia kuga rupana. Artina, bukan sekedar melihat. Adi enggo idahndu lit je man pesikapen, silahkan ipesikap. Adi lit idahndu je serbut, bicara buk ndai, mari ersuri. Bicara idahndu melket, mari sibersihken. Artina bukan hanya melihat, tapi ipepayo alu tuhu-tuhu, jenari lit oratna kita ercurmin ndai, semakin memperbaiki diri. E maka i bas ayat 25, kalak si mperdiateken pedah Dibata alu mehuli, si terus pegermetkenca, si la megi-megi saja, kalak si bage ipasu-pasu Dibata i bas kerina pendahinna, sebab pedah Dibata e serta kap dingen ngasup bebasken manusia. Artina kekelengen Tuhan, firman e ibarat tendang nandangi kegeluhen, menerangi perdalinenta. E maka berelah pusuhta nggit mediate, terlebih metinggel, seksama, mengindahken kai kin si jadi pengajaren, persinget man banta kerina, sebab kalak si nggit mediate kemungkinen adi erdalan ia, la ia tertuktuk. Tapi itehna apai kin si man dalanen, apai si man elakenken, apai kin si erlubang bicara dalan ndai, apai kin si kenditna. Jadi dia sangat memperhatikan perdalinen kegeluhenna erkiteken kata Dibata e jadi tendang lako nerangi perdalinen kegeluhenna. Bukan hanya sebagai pendengar, tapi sebagai pelaku. Jenari kalak si bage ipasu-pasu Tuhan kerina pendahinna, sebab dia tahu, dia sangat cermat, dia sangat teliti tentang kesempatan, tentang tantangan, tentang hambatan, ataupun tentang ancaman. Itehna e nandangi pendahinna, e maka Dibata menyempurnakan orang-orang yang memang makeken katana alu payo. Jadi senina ras turang, i bas berngi wari enda dalam kaitan jabu, tentuna adi radu ras kita metinggel i tengah-tengah jabu, baik bapa, nande, anak-anak, akan menghasilkan komunikasi yang baik. Tidak salah paham. Turah pengangkan si la payo. Komunikasi e sangat menentukan sebuah keharmonisan. Ras ketika kita dengan seksama, dengan metinggel megiken pengajaren, banci sitawin ku bas kegeluhenta. Sitawin ku bas kegeluhenta, gelah kai si belasken ras kai si begi e banci sendalanen. Yang kita dengar, yang kita ucapkan, terlihat dalam perbuatan. Kalak si mperdiateken Kata Dibata teridah i bas sikap geluhna, arah pengerana ras perbahanenna. Subuk paksa meriah, ntah pe i bas kiniseran, tetaplah berpegang pada firman Tuhan. Pedah Dibata i bas si begiken arah pinggelta bengket ku bas pusuh, ngayu kita teridah arah perbahanen. Jenari Tuhan masu-masu kalak si ngukuri katana suari ras berngi, bage pe si ndalankenca. Metinggel i bas Kata Dibata teridah arah perbahanen i bas kegeluhenta. Jabuta bermula dari rumah, e min si pemena ngenanamisa. Pengeranata banci mempengaruhi perkembangan anak-anak bage pe hubungen suami istri ke arah yang lebih baik. Ranan si ipeseh tupung man, tupung ngadi-ngadi, ibereken kita hikmat guna ras kepentaren guna ncibalkenca, gelah terantusi kerina isi jabu. Perlu keterbukaan i bas nehken pedah ajar, i bas mbabai jabuta, lako ngidah potensi si lit i bas ia, jenari ikembangkenna ku arah si mehuli. E maka belajarlah dengan seksama dalam mendengar, dalam memperhatikan, metinggel kita, gelah imanta pe bertumbuh ke arah kedewasaan dan Tuhan yang menyempurnaken kai si begi ras kai si enggo ialoken. Jenari geluhta pe ernanam man kalak si deban. Metinggellah kerna Kata Dibata, bukan hanya orang tua, tapi anak-anak, semua menjadi satu kesatuan yang utuh, jenari terbentuklah jabu-jabu yang kuat, jabu-jabu yang mampu menyeleksi apai si payo ras apai si lang arah kininggetenna dalam sungguh-sungguh mendengar dan dalam sungguh-sungguh memperhatikan. Jadi enggo turah siangkan, turah pengertin, rumah tangga pe pasti ngasup ngaloken sada ras si debanna. Kerina arus metinggel. Komunikasiken sura-surata dengan baik. Perkatakan dengan baik. Perkataanta dimulai dari kita. Sebab teladan yang paling ampuh adalah dengan menunjukkan lewat perbuatan. Dunia enda tentuna siidah sendiri. Terkadang je pe kita ras, kita tidak saling memahami erkiteken eratna kita dengan dunia maya. Si ndauh banci akrab kal tempa, tapi yang dekat dengan kita la siangkan. Karena ketika dunia maya lebih kuat, megati ngerana pe kita, dia lebih asik dengan kesenangannya sendiri. Dungna turah me la siangkan. Kuncinya ada pada diri kita. Bagi nina kitab Jakup ndai, tulisan surat Jakup pasal 1, iajuk kita metinggel, cepat mendengar, atau seksama mendengar, tapi berhati-hati dalam berkata-kata. Jadi ula minter ngerana, ukuri lebe maka sibelasken, dengarkan dengan baik, makana sirespon ka dengan baik. Terpuji gelar Tuhan, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.